Twb yog li no mas tij laug, es kuv thiaj hais tias nej cov Hmoob Meskas na, tas txiv nees phau ntsis tsis muaj neeg hais lawm no no mas, ces nim no thiaj li zoo li ko. Kuv twb tias nej cov Hmoob Meskas mas tseem ceeb mas yog tawm saum YouTube ces yog nej yuav los sib tua no ne. Nej cem peb cov nyob ntuj qub qab peb pluag peb txom nyem, yog nej nyob ntuj qub qab ces nej kuj xyov nej puas tseem npaum peb thiab na. Ces tij laug na, qhov no kuv tsis yog hais koj, tij laug Neej Tswb na, tiam sis kuv hais nej cov Hmoob nyob Meskas na, nej tau nyiaj Meskas, nej tau nyiaj hli siab ces nej tsis hais. Kwv tij, peb niag Siv Yis ntawd na, kuv hais nej nug seb lawv puas muaj tub muaj ki, nws puas muaj ua tub muaj nyab, nws puas muaj kwv muaj tij, es vim ua cas sawv daws ho yuav tsis hais mas? Tsis hais dab tsi na, nej nqa ob peb tus xauv mus. Ceeb toom kiag rau ua pus liv ces mus muab nws ntsug coj los kaw peb hmo, kom nws tso lus na, yog koj tsis ua ntxiv lawm mam li tso. Ho yog koj tsis tau tso lus mas muab nws kaw ua li uas ib ob as thiv, ces nws kuj tsum lawm los pob. Nej cov Hmoob Meskas ko na, kuv twb hais nej na, nej sib txeeb nyiaj xwb ne. Tij laug, qhov no kuv tsis hais koj. Ho ntawm uas txiv Nais Phoo, ces kuv ntseeg tau hais tias yog nej yuav ua teb ua chaw, nej hlawv xyab hlawv ntawv hu txiv Nais Phoo kom txiv Nais Phoo pov hwm nej, ces txiv Nais Phoo nim no nws tuag mus ua dab lawm los nws tus ntsuj duab ntsuj plig, nws tuag ua tu siab laj ces nws yuav pov hwm nej, nws yuav nrog tuaj nej ua saum yaj. Txiv Nais Phoo nyob Nruab Yeeb, peb tej thawj coj uas lawv tuag tas lawm na, lawv tej ntsuj duab ntsuj plig lawv yeej yuav txhawb nqa nej, yeej yuav pov hwm nej kawg li ntawd xwb os. Ho hais tias yog uas tsa tau txiv Nais Phoo ciaj no mas qhov no mas kuv saib nej cov Hmoob Meskas nej ntseeg tas ne. Vaj Soob Lwj na, lawv ciaj tas ne. Nej cov Hmoob Meskas nej ntseeg tas ne. Ces twb hais los mas txiv Nais Phoo hais tsis yuam kev li, nej tsis ntshai na. Yav nram ntej no nej tseem yuav muaj plaub muaj ntug ntau tshaj qhov no ntxiv thiab os kwv tij na. Ces muab xam los txog tias nej mus nyob lub teb chaws Amelikas mas nej tsis ntse li no na. Tij laug, qhov kuv tsis hais nej cov neeg uas ua li Vaj nej os, nej cov no yog cov neeg uas hu tias nej tseem pom, nej tseem pom qhov niam tseeb qhov cuav. Tiam sis nej ho tsis yog thawj coj, tiam sis cov niag thawj coj na, cov niag thawj coj hais ncaj kiag tias yog lawv tseem ntseeg cov niag no thiab ces yog thaum uas lawv muaj yeeb ncuab ces lawv tsis paub tus twg yog yeeb ncuab li no na. Txhais tau li ntawd na. Ces lus kuv tsis muaj ntau coj los hais rau nej na. Tiam sis peb teb chaws no ua tsis tau li ntawd os. Yog ua li ntawd mas mus nyob nkuaj xwb tiag. Cov neeg ntawd nws niam tawv npaum twg na, muab nws xauv kiag tes coj mus nyob nkuaj kom ua coj mus nyob nkuaj, coj mus nyob qhov tawb li uas peb hnub tawm xwb ces nws thov lawg xwb no mas, yog muab tso los tseem ua ntxiv mas rov txhom thiab. Ces thaum uas nej yuav muab nws tso na nws pheej cog lus rau nej ua li ntawd xwb los as. Yog Hmoob Amelikas ko mas nej tsuas tau qhov sawv los ua khib rau tej neeg uas txom nyem. Xob zaj ces yog ua neeb no ces lawv ua, thaum lawv ua hwj huaj yawm sub sw ces lawv yeej muaj thiab, tsis yog tsis muaj na, tab sis ntawd yog ib zaj ywj cwm los yog ib zaj uas hwj huaj ua neeb xwb ne. Thaum luag yuav siv rau nruab dab xwb na, nws yeej tsis muaj ib tug uas Hmoob es neeg saum yaj no yuav hu tau zaj